Talofa ua tamua mai Samoa. I le siosiomaga o le Faamasinoga i lenei vaiaso i mataupu tau le palota tele o Aperila aso 9 2021. O ananafi le aso gafua lea na uma i ai le 7 aso na poloaia ai e le Faamasinoga le faia o tapenaga mo le faatautōina o le Palemene talu mai le aso gafua talu ai. Lea ua oo mai ai i le aso Lua, e le i tupu lava. Ua mafua ai nei loa na fesiligia e le FAST po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le mulimulitaia e le Faamasinoga o ana poloaiga ma le usuia o le Palemene. Faapea le vaega o lona poloaiga i le 7 aso talu ai, lea ua le aloaiaina e le Loia Sili ma nisi ofisa o le Malo ua le usitaia e usu le Palemene i totonu o le 7 aso, ma ia toe taga'i ai i lana faaiuga na faia faatatau i le faatautoga o le 24 o Me. O atagia foi le saunoaga a Le Ao o le Malo i le po o le Aso Sa na tea nei, vaega ua uma ona faia i ai faaiuga a le Faamasinoga o Apili ma le poloaiga o le aso 20 o Me e taofi ai o le usu o le Palemene ma le fesiligia o le itu o tele ana nofoa ma le faatali ai i le faaaogaina o le vaega A44A o le Tulafono o se ata ua faalua fesasi ai lagona o tagata. O le aso lea ua fuafua e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST e faila atu ai le latou talosaga i le Faamasinoga mo le faamalosia loa o le faataunuuina o le latou faaiuga ma ana poloaiga i le 7 aso talu ai. Peitai, o lea ua faamaonia mai foi e le Tamaitai Lesitala o le Faamasinoga le taunuu atu o le apili a le Ofisa o le Loia Sili faasaga i le faaiuga o Iuni 28 a Justice Nelson, Justice Roma ma Justice Rapi faatatau i le mataupu lava lea e pei ona taua i luga. Mai lava le Faamasinoga i le tagi a le sui faiaina o le itumalo o Vaisigano Nu.1, Lopaoo na Tanielu Mua, sa Minisita o Faatoaga, faasaga i le faipule filifilia o le itumalo Niuava Eti. Mai le aso Gafua ma le aso, na faamaea i ai molimau lea i le molimau a Lopaoo, i le uma ane ai ona tulai ona molimau le aso Gafua, sosoo ma molimau tali a Niuava, ae na ave le Faamasinoga le avanoa e tulai ai le Afioga a Lopaoo e tali atu i tuuaiga faasaga ia te ia. Manaia faamaonia lona ave lea o le $50 se isi o le aufaigaluega o le vaa na alu atu lea na alu ai i Savaii. Na ia taua o ia e masani lava ona alu i le potu e nonofo ai tagata po o business class, ma e masani lava ona ia ave ia sui o faatau e totoe atu mo tagata e alu e fai lana faatau po o se auaunaga. Ma e le na o le tagata e faia le auaunaga e na te ave i ai se tupe o lana masani lava. Peitai, na te le manatua uma tagata na te avea i ai nā tupe ma meaalofa po o tips i luga o le vaa. Ae i le molimau a le ia faasaga iā Lopaoo, faapea na avatu e Lopaoo le $50 ia te ia. Peitai na saunoa Lopaoo lona ave o le tupe e faatau ai ia le saimigi. Ae na toe maua mulimuli ane le fesili e le Faamasino o le $50 e le i faataua ai se saimigi. O le uma ane o le molimau a Lopaoo i le aso, ma uma atu ai foi ma molimau o lea mataupu. Ua poloia ai ia loia e toe fo'i atu i le aso a taeao i le afa o le 12, tuuina atu a latou folasaga faaiu. Ae i le taatiaga ua i ai nei mataupu faamasinoga o le palota i le vaiaso lenei mo le itumalo Aleipata Itupa i Lalo, na tagi ai Tafua Maluelue Tafua o le HRPP, lea na faiaina, faasaga i le Afioga a Fiugalu Eteuati. O le mataupu lea na tolo mai lona faaiuga i le aso Gafua vaiaso talu ai mo le vaiaso nei, lea na faailoa mai ai i le aso Gafua ananafi le faamaonia o moliaga faasolitulafono o le palota i le sui sa manumalo, le Afioga a Fiugalu Eteuati, ae na faaleaogaina tuuaiga sa faia faasaga i le na tagi talu e le i mafai ona faamaonia nā tuuaiga faasaga iā Tafua Maluelue. Ma i le uma ane ai o lenā mataupu, ma pau ifo ai nofoa o le HRPP i le toe 21 o lo o totoe ai nei, ae o tumau pea le 26 nofoa o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua saga faatumauina le 26 nofoa o le FAST i le Palemene na ua toe faaui ai i tua le tagi a Sili Epa o Salelologa faasaga i le tamaitai manumalo mai le palota tele o lea itumalo Faasaleleaga 1, le Afioga Matamua Vasati Pulufaga. E silia i le 20 matai na i ai le Faamasinoga e talosia lea mataupu i le aso Gafua. Peitai, i fafo mai o le Faamasinoga na saunoa ai Sili Epa, O le tāua lava o le latou mataupu lenei o se filemu o le nuu ma le itumalo. Na ia taua e leai ni aiaiga faapitoa na faia e ave ai lana tagi i tua. O le manaoga lava ia tausi le nofo lelei o le itumalo faapena foi i aiga. O le tofi na ia tauavea mo le lata i le 40 tausaga o se sao foi lea o lona itumalo i le atunuu. O ana galuega na faia, o le sao lava lea o lona itumalo i le atinaeina foi o Samoa, ae ua ave lana faamanuia i le nofoaiga o le tamaitai faipule ia Matamua Vasati. Ma o le agaga foi lea e tasi na saunoa i ai Matamua e ui ina eseese Vaega Faaupufai i lona ia foi tulai mai ai nei i le FAST, ua ia faafetaia le sao o le alii faipule na i ai o lona itumalo, ae le gata i lena o le Susuga Sili Epa, ma o le a galue foi ia mo le faamoemoe lava lea e tasi o manuia ma le filemu o le itumalo. O lo o nofo sauni le Vaega Faaupufai a le FAST e tapuaia le isi a latou faamasinoga i le aso a taeao le Aso Lulu, lea ua atofa i ai le vala auai le tagi o le latou sui, le Afioga ia Toomata Nora Faasaga i le sui manumalo o le itumalo Anoamaa 2, Fono Toekia Lauofo. O le isi lea faipule o le HRPP ua tele tausaga o umia le nofoa, peitai, pe afai ae faamaonia tuuaiga Faasaga po o faiga faasolitulafono ua tuuina atu ai i le faamasinoga e Toomata Faasaga i lea foi tamalii, o se fesili tele lena o lo o mataitu ai nei e le toatele lona ia foi taunuuga. O le isi mataupu tele lea e faatali mo a taeao o le tagi a le sui faiaina a le HRPP mai Saleaula, le Susuga Laufou Faamanu Faasaga, le sui manumalo, le sui palemia o le Vaega Faaupufai a le FAST, le Afioga Tuala Joe Bonifacio. O tuuaia ai foi e Laufou ia le Afioga Tuala i faiga faatosina o le palota. O le nofoa lea na taufao ai le faigamalo a Samoa, ua afua ai le faaumiumi o i ai nei ma le feuiuiai o lo o tupu nei, ma faatuai ai ona usu le Palemene, talu o Tuala sa alu faatutoatasi, ae ina ua ia filifili e alu e lagolago le Vaega Faaupufai a le FAST, ma nofoa silia ai loa le FAST 26 i le 25 a le HRPP i le faaiuga aloaia a le Ofisa o Faiga Palota. Peitai, ua toe faaoso ane ai loa i luga le nofoa tamaitai 10% ia ono ai tamaitai, ma amata mai ai loa i ina ona toso mai ia le usu o le Palemene seia oo mai lava i le aso finauga faaletulafono. Peitai, o le tagi a le sui faiaina o le HRPP mai Gagaemauga Nu.1 Faasaga ia Tuala, o le isi lea mataupu mataina o lo o faatali i ai le aumaimoa i sona ia foi taunuuga lea e valaau ai i le Aso Lulu o le vaiaso nei. O ua tamua nā mai Samoa, manuia toega o lenei aso.